Deputy Chairman Ritesh Enghi Den Arong Municipal Board along G+2 market along-e kesom. KAAC Fishery asaikam atum akejoi pen lang-ok aso keron. Thoi kedo a-Karbi atum aphan ST ajakong pisi kethirthip Autonomous Council nangseng pinangji pusi thoi along kedo hamphang asong atum kehang. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen, neli Sami Julie Baby, non arju-ik tha birta angton pen. Den Arong Municipal Board sengdet aphi Rurban Mission Scheme ahin pen G+2 market shed kekim kerangji aphan Deputy Chairman Ritesh Enghi arideng pen long-e kesom asai dengdet pen aphi hithi kulat ahem kimi kangpu asai dengpon. Kedamtang ingdeng 75 India Independence Day katalon arni KAAC CEM Tuliram Ronghang VIP alamthe kaningjepon ahut Den Arong ahithi aphan rongsopi pangdakponsi Den Arong Municipal Board pamanponlo. Bangso Den Arong ahithi kedamtang 1954 aningkan ahutsi amahang pathekponlo. Lasonsi hithi kulat nangchobibom vangbomsi peningkan an abangke ningkan 67 an arta nangphlengtanglo. Ningkan 67 arta phlengdet aphi penang an abangke Den Arong Municipal Board nangmanlo. Municipal Board nangmandet aphi Den Arong Municipal Board angkang kapachingthurponji aphan pura lakha 16 Nomati Constituency MAC mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pen kapachingthurponji aphan mangponsi ason ason kachingthur asai amo dengponlo. Lasonsi rong ajo tovar pen chenglok ason ason SOPD, PMGSY, Rurban Mission, Assam Darshan pen danglok penang an scheme pen sai amo dengponlo. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 20 arni lethot ta Rurban Mission Central Scheme pen Den Arong Municipal Board along G+2 Market Complex kekim kerangji aphan long-e kesom asai dengpon. Labangso along-e kesompon ahut alohi sarpo aman pen KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kachetongdun along Den Arong Bazar Committee amaiphu Joysing Kro, chunbang Prodip Ingti, Nomati VDC Chairman Dharam Sing Kro pen danglok Den Arong Mahila Morcha atum chetongdun rinti. Lapu long-e kesom amei jutdet pen aphi jong Den Arong ahithi kulat along kekimpontang ingdeng kethom akimi akulat setame kangpu asai dengpon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Diphu arongsopi Aquacentric Amir Biri along KAAC Fishery asaikam atum pen Diphu LAC arat atum aphan akejoi pen kapanong pipon alang-ok aso CEM Tuliram Ronghang arideng pen keron. Kechodetji aphan kali, kapangreng pen kopine isonbak ale kachepadu thekji aphan pura kedamtang Paipai niphai 20 arni Fishery asaikam atum bangso alang-ok aso keron amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke non ove kimi atum lang-ok aso kapangreng anat ardi pi pen keklem chepadupon thek pulote ladak penta isi kerengji atovar mate hemrit kachalana ajakong chelong un pusi ningjepon. MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron pen danglok ke-ongdung EM, MAC atum kachetongdun bangso lang-ok aso kapangreng asai along CEM Tuliram Ronghang pherangke atum athengno kaningje ateng ke KAAC along 27 constituency kedo-an arat atum aphan setame lang-ok aso akejoi pen keron kapachetangji aphan asai dengponlo. Lapen COVID-19 avur ajoine penang an asai klem kepachunpon un-e do-olang. Lasi Karbi Anglong arat atum jongsi Team Karbi Anglong atum aphan hirjume nangpidun pen cherap chetodun pulote moning aningkan abangke Karbi Anglong arat atum fishery mate langbi lapen lang-ok kepangreng aning kehang arat atum aphan langteng lapen lang-ok aso akejoi pen kipiji aphan chesikponlo pusi ningjepon. Puri keklemji aning hang, aso keklemji aning hang, pura puri abang akejoi pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen pipo, lapen aso tame akejoi pensi pipo. Karbi Anglong atok ano fishery akejoi ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council emethang amahang revenue atangka pensi, jongjung atangka pensi, laso abangke rat aphan laso isi a-gift mate isi akejoi pen keron ponji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tangdang. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungkek karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Karbi Anglong pen Dima Hasao District arlo song throk hele ke-ot asong atum pen sorkar angbong lamdon kachetokji along thoi along kedo Karbi hamphang asong atum chedondunsi bangso alamdon kachetok ahut thoi along kedo Karbi atum akemang aphuthak ta sorkar atum pachunponpo pusi ning kachethe alam chepaklangpon. Thoi along kedo Karbi akhei atum aphan ta thoi along ST list along amen thapponsi khei kapachingthurponji aphan isi Autonomous Council nangsengpipon nangji pusi Assam Plain Karbi Adorbar, Karbi Students Union, All Assam Karbi Student Association, Karbi Bangthe Asem pen danglok ke-ongdung thoi along kedo Karbi hamphang asong atum chingrumsi kehang padopon. Kedamtang Paipai niphai 19 arni alanglitum pherangke amei kepha ahut kapangdak ateng ke Dimasa, Garo, Hajong lapen Tiwa akhei atum aphan ke thoi inglong hini ahavar along ta ST amen biponlo. Lasi thoi along kedo a-Karbi atum aphan ta prapjin pen amen thappon nangpo. Jongsi sorkar atum nelitum akemang aphuthak nangpaplengpiponpe pulote ajak kiding apharman kachesong asai dengpon nangkokpo pusi pangdakpon. আৰু সৰ্বভাৰতীয় হিচাপে আমি জনজাতি হয়। কিন্তু আজি আমি ইয়াত দেখা পাইছো, কাৰ্বি আংলং তথা ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত থকা যিসকল কাৰ্বিসকল আছে, আজি আমি চৰকাৰীভাৱে হওক বা ৰাজনৈতিকভাৱে হওক, আমি জনজাতিৰ স্বীকৃতি পোৱা নাই। সেয়েহে আজি আমি ইয়াত সমূহ সংগঠন হৈ আমি এক হৈ আমি ক'ব বিচাৰো, আমি দাবী কৰিব বিচাৰো যে জন্মতে যদি জনজাতি হয় বা সৰ্বভাৰতীয় যদি জনজাতি হয়, তেতিয়াহ'লে আমি মাজতে আমাৰ অজনজাতি কেনেকা হ'ল? গতিকে সেই ক্ষেত্ৰত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ Halapu Karbi Anglong pen Dima Hasao District hini arlo kedo song throk klempar asong mate hele kaman ke-ot asong atum prapjin pen state lapen central sorkar atum pen monsam alamdon kachetokji along nelitum thoi along kedo Karbi hamphang asong do-an chedondunlo. Lapen bangso alamdon kachetokpon ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao hini district pen angtan kedo a-district a-Karbi atum akemang ta pachunponpo pusi ningthelo puta pangdakpon. Sonapur pen Nituraj Ronghang, Karbi Anglong Live. Howraghat mate Howraghat tovar krongthom kachetok Mazgaon asor Moni Sankar Basumatary pen Anita Basumatary asopi Jenny Basumatary kedamtang Paipai niphai 16 arni hem pen barjui pen aphi pini arni anta ahem cheleledetlo. Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Howraghat tovar krongthom kachetok mate Mazgaon arong asor Moni Sankar Basumatary pen Anita Basumatary atum asopi Jenny Basumatary kedamtang Paipai niphai 16 arni pen ingbodet aphi pini birta ketokbom apor ahut anta ahem cheleledetlo. Arta ningkan 15 lapen Bakalia Holy Cross along ingdeng kep kecharlidunbom Jenny Basumatary koson pensi kangbolong pop loma pu aphuthak nelitum apherangke pen klardak alam kelongji aphan ahem an humri dam ahut Jenny Basumatary apai kethan ateng ke kedamtang Paipai niphai 16 arni adap porphai nerkep malom Howraghat tovar krongthom kachetok mate Tiniali along documents xerox damji pu hem pen barjui pen aphi pini arni anta hem nangcheleledetlo. Laso ajoine nelitum penang an adim chiri damlo. Lapen Uttar Borbil outpost along anta alam pale damlo. Setame nelitum chelongledetlo. বাইদেউ? আমাৰ গাঁৱৰ নাম হেৰি মাজগাঁও। মাজগাঁও ন? হাওৰাঘাট তিনিআলি মাজগাঁও আৰু। এইটো সমষ্টিটো ক'ত পৰে? ডিফু। ডিফু। নহয়, আপোনাৰ EM, EM। অ, হাওৰাঘাট। হাওৰাঘাট ন? অ। তাৰপিছত ঘটনাটো কি কি হৈছে? ঘটনাটো মানে ৰাতিপুৱা 8টামান বজাত সি ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈছে। ওলাই গৈ সি মানে তিনিআলিৰ পৰা মানে হেৰি অট'ত বহি উঠি গৈছে আৰু সি লাংহিনলৈকে। তাৰপাছত লাংহিনৰ পৰা বোলে এজন মাইকী মানুহে দেখিছে। মানে মই ফটোটো দেখুৱাই পিনে তাক সুধিছিলোঁ, তেতিয়া মানে সি ক'লে, "অ' হয় বাইদেউ, মই মানে এইখিনিতে খাৰা হৈ থকা দেখিছোঁ।" মানে এই ছোৱালীজনী চাৰিজন পাঁচজনমান আছিলে লগতে। তাৰপাছত এজনী ছোৱালী বোলে অলপ বাটিয়াকে বগা, সেইটো কৈছে আৰু সি। এইটো মই দেখিছোঁ, চবকে দেখিছোঁ, কিন্তু মই চিনিব নোৱাৰোঁ যে কোন কোন আছিলে, কিন্তু আপোনাৰ ছোৱালীটো এইটোৱে হয় বুলি কৈছে ফটোখন দেখুৱাওঁতে। তেতিয়া মানে মই সুধিলোঁ, "কাৰ লগত গৈছে, ল'ৰা মানুহ না বোলে কোন হয়?" বুলি, "কি গাড়ীৰ লগত গৈছে?" কওঁতে বোলে সি ক'লে মানে ছোৱালী ওলাই গৈছে, দুখন স্কুটি লৈ গৈছে, সিহঁতে মানে চাৰিজন পাঁচজন আছিলে বুলি কৈছে। তাৰপাছত আপোনাৰ ছোৱালীও বহি গৈছে সিহঁতৰ। Nelitum kiri katarlibom ahut penang an kethekdunlong abangphu bangphi atum nangkethan ateng ke Langhin alongsi ajirpi atum pensi kachelang lapen Dokmoka anatsi kedam pusi nangpachinidunlo. Laso ajoine nelitum Dokmoka Police Station CC camera along ta kapatarli ahut camera isiver ajoine amhor pangthekthekthedetlo. Halapu Jenny arideng along kedo a phone number along police atum katarli ahut ke Doboka Miya arong anatsi kedo pusi angthek longponlo. Setame aphi phone ke-off chek ajok Jenny konat adim tong kedolone pangthekthekthedetlo puta pherangke athengno Jenny apai ningjeponsi alongtin police station lapen adui ahoi along CC camera bipon asonte pini neli sopi det kali, anut kaprek asopi asopo setame kangbo aphai nangjumji apotlo pusi ningjepon. তাৰপিছত খবৰ লওঁতে মানে ক'তো পোৱা নাই দেখি মানে জেৰক্স কৰা ল'ৰা এটাক সুধিলোঁ যে জেৰক্স কৰা ল'ৰাজনে ক'লে যে মই মানে এইটো ছোৱালীজনীক মানে মই লাংহিন চাইডত টেম্পুত উঠি যোৱা নিচিনা দেখিছোঁ বুলি কোৱা দেখি মানে লাংহিনলৈকে মানে আমি বিচাৰ কৰিবলৈ গৈছোঁ আৰু চাবলৈ গৈছিলোঁ। তাৰপিছত লাংহিনত গৈ মানে লাংহিনত ৱেটিং শ্বেডত কেইজনমানে বুঢ়ী মানে তাত বহি থকা কেইজনীয়ে মানে কৈছে যে কেইজনীমান ছোৱালীৰ লগত মানে দুখন স্কুটি আহিছে, তাত মানে উঠি পেলাই মানে ডবকা চাইডত গৈছে বুলি কৈছে। আমি সিমানখিনিয়ে গম পাওঁ। থানাতো, হাওৰাঘাট থানাত মানে আমি এজাহাৰ দিয়া হৈছে। ছোৱালীজনী বহুত বয়সটো কম। ছোৱালীজনী ক'ত আছে কি নাই, আমি গম নাপাওঁ। পৰিয়ালৰ সকলোৱে চিন্তিত আৰু সকলোৱে দুখত পাৰ কৰিছে দিনখিনি। য'তেই ছোৱালীজনী নাথাকক কিয়, কোনোবাই যদি গম পায়, থানাত বা এই পৰিয়ালক সহযোগ যাতে কৰি আমাক যাতে জনায় ছোৱালীৰ বিষয়ে। আৰু থানাত যি আমি ৰিপৰ্ট দিয়া হৈছে, থানাৰ যোগেদি মানে একো আমি সা-সূত্ৰ পোৱা নাই। আৰু চৰকাৰকো Phuloni pen Dirchona Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.